Pues la playa está bastante sucia. No descarto coger algún plástico en el agua. Vamos a empezar por aquí, ya unos lancitos. Aunque el pesquero bueno está ahí. Un vinilo de Decathlon en blanco. Pues lanza bastante bien. Como iba diciendo, la limpieza de plásticos ha empezado. Vamos a cambiar de sitio. Pues aquí hay una zona que parece que está un poco tranquila para no mojarse. Y hay un altillo aquí que me gusta bastante. Vamos a ver si se puede pescar de aquí. Pues sí, muy bonito además. Me gusta bastante. Y ahí se ve pescadito saltando. No sé si será. Se ve bastante carnada, pequeña. ¿Se vio, no? ¿Se vio ese salto? Vamos a ver si pegamos algo interesante. Para empezar, no creo que haga falta el de 20. Ya con esto vamos a lanzar muchísimo. No sé cómo se ha podido hacer ese nudo, sinceramente. Espectacular el lance de los Jeep. No sé si fue detrás del Jeep, pero algo saltó ahí. Agujas detrás del Jeep. Me parece bien. Ese es el lance. No lo voy a dejar bajar mucho. ¡Sí! Mírala aquí. Ahí está. ¿Qué podrá hacer? Una mini aguja, no lo sabrá. Sí, agujita.
Uy, que se me quieren robar. No, a las rocas no. ¡Oh! Carrerita, ¿eh? ¡Oh, caballita! ¡Epa! ¿Cómo le gusta el dinero? ¿Cómo te gusta el dinero? Infalible. Era lo que estábamos viendo saltar. A ver si logro sacarle la potera de una sin romperle mucho la boca, que ya tiene media. A ver, ¿tú estás por dentro o por fuera? Ahí está. ¡Ah, que me perdí! Ah, mira, salió sol. No, no infartes, no infartes. La primera pescadita del canal. Y se va toda mecha. Caballita, señores. El primer pescadito. Yo sabía que había carnada ahí flotando. Y algo se venía. Vamos a seguir probando suerte con el jig. 10 gramos, un jig de Caperland. Un jig de 2 euros y algo, 3 euros. Vienen muchas agujas detrás, pero muchas. El jig está enredado. La verdad que tengo el carrete un poquito cerrado y no le he dado tregua. Pero con un 16 he resistido muy bien. Lo menos que me esperaba pegar aquí, una caballa, no la había pegado nunca aquí, la verdad. Lubina, abae, aguja, alguna bicúa pequeña, pero nunca caballas, la verdad. Y ahí siguen saltando. Ahí está, ataque en superficie de la aguja. ¿Cómo salta? La soltó, qué bonito. Qué bonito ataque, la verdad. Ahí está la carnada, se está acercando. Este era el tamañito que estaban pidiendo. Una recogida un poco más rápida y agresiva que los vinilos. ¡Ay! ¡Otra vez! ¿Caballa? No lo sé. Puede que sí. No, no te metas para las piedras, por favor. No te metas a las piedras. No, bicuda pequeña. A ver. O caballa. No la consigo de caballa. Vamos arriba. Otra caballita. Si lo sé, me traigo un cubo y me llevo la cena.
Ah. Se cogió un poquito mal. Ahí está, ahora sí está suelto. No te muevas, mi niña, para poder sacarte esto. Porque como te muevas. Ay, qué difícil es. Ahí está. A la agüita. Y vuelve a saltar, y vuelve a saltar. Pues bastante entretenido, ¿eh? Este vídeo se me ha apagado la cámara. No he podido grabar los siguientes lances con el jig de 20 gramos. Pero ya no vamos. Nada, ni 40-45 minutos de pesca. Y han salido 2 caballas y la aguja que pegamos, que se soltó. Pero bueno, la verdad que bastante entretenido para tan poco tiempo. Y nos veremos en el próximo vídeo.